Awe nos ta tin un seshon spesial pa tur e vergunninghouders nobonan di taxi, kaminda nos a hasi un onboarding session ku diferente partners tambe, inkluyendo ACP, Aruba Certified Program, i tambe ACF, Aruba Conservation Foundation, pa asina ki nan nos por splika kada un di e vergunninghouders nobonan kiko ta e rekisitonan ku nos ker mira i tambe kiko ta e informashonnan komo embahadornan di Aruba nos kier pa nan kompartí ku nos turistanan. I alaves e team di DTP tambe ta ta ei pa asina ki nan brinda inhoudelijk pa loke ta trata e rekisitonan legal ku nan mester kumpli kunele, pero tambe e tipo di servisio ku nos kier mira wòrdu brindá na nos turistanan. Fuera di esaki tambe representante di RBC tabata t'ei pa asina ki nan a splika tur e vergunninghouder nobonan kiko ta e posibilidatnan ku nan tini pa loke ta trata bankario, kon por yega na nan propio POS machine pa asina ki nan a fasilitá e pago ku nan ta risibí tambe for di e usuarionan. Mi mester bisa ku e tabata un seshon sumamente positivo i interaktivo, mirando ku e 50 vergunninghouders nobonan nos a Pidi nan tambe supliká pa nan por traha den oranan di anochi, kaminda awor ki nos ta mira mayoria di e krítikanan ta bini tantu for di e doñonan di restorant, tambe for di e hoteleronan, pero tambe for di e bishitantenan di nos isla. I esaki konhuntamente nos a palabrá ku nos lo traha huntu pa asina kinan engrandesé e servisio ku tur taksista ta brinda na nos bishitantenan pa asina kinan sigui elevá produkto Aruba.